Ирхи 9 сехет. Хуҫалӑхри ӗҫсене вӗҫлесенех ял ҫыннисем лавккана васкаҫҫӗ. Здравствуйте. Шупашкар ҫӗршывӗ Шупашкар ҫӗршывӗ килмест. Ма килмест? Чарчӗҫ Шупашкар ҫӗршывне илсе килме. Ҫакӑн пек кашни кун иртет Тури Ачакра пурӑнакансен. Пурте Шупашкар ҫӑкӑрне кӗтеҫҫӗ. Ҫапах та вӑл сентресем ҫинче ҫук. Сӑнран пӑхсан, конечно, ҫӑкӑрӗ питӗ хитре, илемлӗ. Ҫисе тӑранмалла мар пек туйӑнать. Кӑнтӑр хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫӑкӑр уже тути улшӑнать. Малтан Шупашкар ҫӑкри илсе килеҫҫӗ ҫакӑнта, Петровский хлебокомбинатӑн. Вот халӑх пурте ҫакӑнта тӑрӑнатчӗ. Чылайӑшӗ ҫӑкӑр ҫине пӑхса тӑрать те айккине пӑрӑнса каять ним илмесӗрех. Пирӗн темиҫе ҫул уҫӑ сутмасть. Ҫынсем халь хӑш-пӗрисем килте пӗҫереҫ. А вот кам пӗҫереймест, мӗн тумасть, уж вынуждены вӗсен илмелле пулать. Вот ҫак Етӗрне хлебозаводӑн, ҫӑкӑр заводӗн продукцине. А так в основном ӑна илмест. Ытларах эпир хамӑр продукцие сутма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн ҫапла мӗн тӑвать хамӑр продукция. Печени, премик, конфет, печени, премиксем пирӗн лайӑх каяҫ. Но ҫӑкӑр япӑхрах каять. Пирӗн халӑх, наверное, Шупашкар ҫӑкӑр ӗҫне хӑнӑххӑр пулмалла. Япӑх тесе каламас, конечно, эп. Ҫӑкӑр лайӑхланса пырать. Но халӑх мӗн хӑнӑхнӑ ӗнтӗ, халӑх урӑхрах ыйтать. Шупашкар ҫӑкӑрне сутма вара лавкка хуҫи хушман теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Вӑл Етӗрне районӗнчи потребительсен пӗрлешӗвӗн канашӗн ертӳҫи Александр Краснов. Вӑл Каравай ҫӑкӑр завочӗн хуҫи. Ҫавӑнпа та хӑйсем кӑларнӑ продукцие сентресем ҫине кӑларнӑ. Хамӑр ӗҫе аталантарасшӑн пултӑмӑр. 50 ҫын унта вӑй хурать. Ку хӑйне евӗрлӗ тӗрӗслев пирӗншӗн, тет Александр Краснов. Ҫапах та ку тавара етӗрнесем сивлеҫҫӗ иккен. Хальхи вӑхӑтра ҫӑкӑр заводӗнче качество пирки ӗҫлетпӗр. Лайӑхрах пултӑр тесе. Халь растительный мӗнсем, добавкӑсем илмӗр, ферментсем. Вӗсем халь испытани проходит тӑваҫҫӗ. Ытти усламҫӑ та вӑхӑта сая ямасть. Шупашкарти ултӑ ҫӑкӑр заводӗнчен тата Чулхула облаҫӗнчен ку таврана ҫӑкӑр сутма килеҫҫӗ. Тавар туянакан суйлать-ҫке хӑй укҫипе паян мӗнле ҫӑкӑрпа апатланассине. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Павел Иритков.